ngabana sungusia ngugu muri bana sungusia bunabona le atu asiri muswati ntingana alia ubwata maino 32 asiri to igwete bobe oyo mo bokuru sungusia munyoreteka gotenaki lero ndero bakungu tiga tukwane tuigwe bono tuigwete bobe ekiagara tu asiri unabangina tu asiri muswati akero eredia ito ni bwata basari na presenters welfare tita tukukwana ndoma yetu kuna toka korego ye welfare bashe welfare nero engi yabo yasai engi yabo buya kwa ya toro monyana lakini berere dia mashabiki aiwete na kiyaya siko tumirwe kurwa bizi achikuri present ye radio abasani mbaro batari welfare basani baitu batari welfare ebatoa shilingi 38,800 tuareta ina magoso muko bakira chingo bino ambusa abuna basani togo chase welfare esi nere tuwate ndoro chingo lutangasa itime sia basani ite welfare ngomanya tona tukwa na cosmas report bate banegenga nando muntu yo mokwa ni ranga ki oire chinga kicia ochingia o consult ya bantu abangaini bakobo ngaini abwase bwatu kunare getirake abana abuna bake eke barabake o consult ya bantu abangaini ni bora amata bantu abangaini mura oyo minto usiribu mwanchuo intuna seito FM radio itu tuabwatira nene family sana kurumu sibati yasirekiagera kurubuna agasirete intwere radio no turasi microphone tukonya gotangaza ngaki ntugato bokum lioka paka kaenga kimuna wana ngaitera na tukoje gotiko kwana toko mwe gedi itongo sirere ase itongo sirere asana ne sana asenge njutura abantu ndoli bange mono rero singe jama litukirira abantu bakwani wa sa nyinge enare gusaba injakire iga elieta tokora so bwango egera chinza njibwata abanyene program minto abakwani mbuya mole na atura saba oyo iga akoro ko engineer Gideon Marube koro chinse mochata baka Salam Club asere dia seito na otole na chia advisor ndiye mama na inje mnyebana seli baba abake eke barabake o consult ya banda bangaini ni bora amata banda bangaini mura momo ikange bari mura bairi momo tebi ngabono gende abanta bange ngura ibole milyo gote bangu mwana gago subati akanyomo asa bana batigire akoya gosakoya kaba ya bakura gara bagia nyore to isikoboka so e problem ile gochiyaba igo tole indiga busana ege to ko kwa makweri ya to changana no to na kerokyo kerokyo to sinya ile iga engabune ama to musinya ile na ikiagerate babo sikoboka tena ki oyo minta yo to sinya ine asukire bebe boira kama sara somo gambi taliko mokolera kende tuliko sabanyasara lakini ando muntu ko igo no kwepanga tuchipange ukwepanga kuruka no kurato konye abangina ninwende kona chaga akero kwegosa musabire umungwana sana na kenyoleke nabago musabe sana Seito FM ni siriyo mugusi egepindi gelingo shiriki mono sana giye chingure kunga endo mo special program ebwanza sangapi saa 8 mpaka saa 1 nkiyo tategerera nali goryoka intogero muntu akure ore omotegeri gusebisha digiria Seito litukakwa etogonza gutangaza for free paka kagera gor ono ngire motago tebana kiti gato ende Seito twensi tuategerero tuatangazo buya mwana so ndegera akimoko baire